Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar. Hari ini ulun handak membawai buhan pian bajalanan ke Jalan Cempaka Raya. Habis itu Komplek Agraria, habis itu ke Jalan Banjaraya. Sebelumnya, izinkan dulu ulun mendoakan buhan pian seberataan. Mudah-mudahan diberikan kesehatan, kelancaran rezeki, diberikan kesehatan badan sakeluargaan, dan dikabulkan segala hajat seberataan buhan pian. Kita mulainya nih dari Jalan Gunung Sari buhannya lah. Pian sudah tahu lo Jalan Gunung Sari, sudah ada lo ulun ulahakan videonya. Nang balum tahu ulun andak kena linknya di kolom deskripsi. Jalan Cempaka Besar lawan Gunung Sari kena lawan Dahlia ada tuh. Nah, ini kita mulainya startnya di Jalan Gunung Sari. Habis itu kita ke Cempaka Raya atau yang biasa disambat buhannya tuh di Wildan Sari ya. Di Wildan Sari berapa? Nah, itu. Jadi kita mulai dari sini. Gunung Sari, kalau belok kiri kita ke Dahlia. Nah, kita belok kanan, ambil kanan. Nah, yang sudah pernah menonton yang di Gunung Sari itu pasti sudah pernah melihat ini. Nah, ini sekarang ulun kita mulai dari sini jua ya lo. Mengingatkan kembali memori buhan pian nang sekolah di PGRI 2 yang di itu nah, Cempaka Raya 3 termasuk ke dalam situ. Nang rancak main futsal di sini nah, ada jua lapangan futsal, ingat kada? Nah, tuh. Jadi kita masuk di sinilah buhannya lah. Nah, jangan lupa buhan pian nang balum subscribe, silahkan di-subscribe dulu Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Jangan lupa di-like lawan di-share ke wadah kakawalan pian nang balum. Amun sudah di-subscribe, terima kasih banyak. Mudah-mudahan rezeki pian banyak dan melimpah. Ini kita sudah memasuki Jalan Cempaka Raya lah. Wildan Sari berapa nih? Wildan Sari 2, 3. Nah, kalau nang ada lebih mengenal untuk wilayah sinilah, mohon dibantu di kolom komentar. Pian sambatakan, ulun jujur aja kada hafal banar di sini. Karena jalannya sudah padat banar nah. Dulu lagi ulun sekolah di situ tuh, di PGRI 2 tuh. Sabat sini, buhannya kawanan bulik ke Agraria, bejalan batis sabat kadada nang rumah nang gunul nih kadada rasanya. Nah, habis wahini dah rumah aja. Jadi di sini nih jadi padat jua pertumbuhan penduduknya di sini, lumayan. Yang tambus ke ini kan karena kita nih ke Gang 20 tuh terlalui, habis itu Purna Sakti muaranya terlalui. Banyak jalurnya di sini sampai kena kita ke Agraria, sampai kena di Pelabuhan Trisakti ulun lalui nang padang kontainer tuh nah, semalam kada lah. Hari ini ulun lalui padang kontainer nang padang dabu tadi. Sengaja ulun panas-panas supaya kada macet banar, munnya agak sorean sedikit wah liwar. Jadi ulun kena ke situ melihati amun kawa membawa kakanakan jangan lewat situ lah. Badabu kasian inya, motornya gunul-gunul banar. Ayo pian lanjutakan lah menonton sambil mendengar musik panting nang sangat merdu dan mengingatkan kembali bahwasannya kita ini orang Banjar alias orang Banua. Check it out. Padat jua sekalinya buhannya Jalan Cempaka Raya nih. Asli padat banar sekalinya. Kanan kiri warung aja kurang lebih lawan di Kelayan jua sekalinya wahini nah. Astaga, hanyar aja terlalui jalan sini, kada tahu sekalinya padat lawan sasak-sasaknya nih, padahal tengah hari nih. Tengah hari ulun nih bejalanan, harinya hari Sabtu. Nah, biasanya Sabtu tuh kada macet-macet banar, di sini macet nah. Nah, kada pang mun macet tuh sasak. Ini apa tuh tadi tuh, Agraria 2 kah sudah, nah, terlewati. Nah, naik jembatan kita hati-hati lah. Begegemet di sini, soalnya di jembatan ini belokannya ada nih ke kiri ke kanan nih nah. Nah, naik jembatan. Nah, ke situ lihat simpangannya banyak banar lah. Nang tahu lah ngaran daerahnya itu tolong ditulisakan di kolom komentar biar adminnya tahu jua nah. Tapi kaubaran membaca. Oh, menjaga setang ja. Nah, kita komplek Agraria nih nah, nyaman di sini naung. Nah, di sini kalau belok ke kanan itu ada sekolahan SLB, sekolah kekanakan berkebutuhan khusus. Nah, belok kanan di situ ada sekolahannya. Nah, mun ada keluarga atau ada kekawalan atau siapa di situ nang handak menyekolahkan anaknya, bawa ke situ. Nya kalau kada salah tuh gratis pang tuh. Kalau kada salah ulun lah, mun salah minta rela ai nah. Karena kada suah situ, malangkarnya masigit lihat sebelah kanan, masya Allah. Nah, ini kena kita keluar, ulun langsung melawan arus lah sebelah kanan, amun kawa pian jangan lah. Amun kawa jangan umpat ulun nih melawan arus kena. Nah, ulun langsung belok kanan nih, ada kawan di muka nih, nah, ada yang belok kanan dua tuh nah. Jadi ulun iringi aja nah, taksi masuk seorang melawan lah. Kalau kawa jangan buhannya lah, soalnya di wadah ulun nih jauh banar memutarnya, amun yang ke kiri ulun, jadi ulun ambil ke kanan aja dulu. Nah, tolong jangan ditiru adminnya. Di kebujulannya tengah hari kada tapi padat, jadi ya kayak itu pang dah. Nah, ini ulun masuk di wilayah Pelabuhan Trisakti lah, yang banyak banar, entah itu ngarannya kontainer atau peti kemas. Nah, kada paham ulun nang mana nang bujur tuh, atau bujur kaduanya kah. Nah, di parkirnya di sebelah kiri ini banyak lo. Nah, terusnya ganal pang jalannya. Karenanya diulah buhannya sagan mandak naung kan istirahat. Nah, kalau ke kiri tuh nah padang buhannya. Di situ banyak tuh pelabuhan Martapura lama kah. Nah, kita ambil ke kanan nah. Aduh, hati-hati, hati-hati. Ah, jalannya sakit situ, rusak, kebanyakan motor ganal lalu. Ban 12, ban 16 nah. Nah, banyak ya lo. Nah, tapi di sininya jam segini kurang dah. Kawa aja mah angkat gas dikit. Nah, tapi lihat nah di higa kantor apa nih? Pelindo nih nah. Sebelah kiri. Nah, adakah nang begawi di Pelindo? Amun ada lah, tolong di kolom komen di thanks di anu ditulis, "Men, ulun di Pelindo begawi." Nah, ela nyaman. Kalau pina admin handak menukar tiket, nah, bujur. Bicara soal tiket kapal laut lah, munnya handak nukar atau betakun-takun, kawa aja mungkin mengarahkan ke wadah kawan yang bejual tiket. Ada di sini bisinya bejualan tiket. Nah, pas pada handak hari raya kena. Ya kalau amun handak tahun baru nih bisa kada pang, tapi bulikan nih lah. Pas apa ngarannya, handak hari raya kena, hari raya haji. Nah, itu. Nah, hanya diaspal urang buhannya di muka Pelabuhan Trisakti no, bengkeng banar lo aspalnya. Nah, haltenya. Nah, bagus lo diaspal. Jadi ampih yang bedabu banar hanyar diaspal. Bah, nah, kita belok kiri lah ke Banjaraya melihat kapal. Amun sore kawa buhannya di sini melihat sunset. Melihat sunset bagus banar di sini, dudukan sore rajin banyak urang. Nah, amun handak pian lah. Jadi ini kita masuk dulu ke Banjaraya atau yang namanya Jalan Barito Hulu kalau ulun kada salah lah. Nah, ini ada ngaran jalannya. Kita taunya Banjaraya aja karena di sini dulu Banjaraya itu padang kita menukar iwak laut bilanya subuh atau tengah malam ya lah kita ke sini. Nah, ini kan kita ada melalui pabrik gatah. Nah, pabrik gatah nang banyak bisi kabun gatah, banyak gatah tuh kawa menjual di sini nih. Sidin betukar di sini sidin. batukar gatah di sini lah, gatah mentah tuh nah yang habis pian panen, habis manurih tuh, bawa ke sini. Nah, di sini manukari nih, tahu am harga ini berapa kah sekilonya. Pina rami aja pang buhannya tuh, rajin masih di sini. Nah, ini urang banyak beangkutan bebawaan barang itu buhannya, inya ke peri menyubarang, menyubarang ke apa tuh, ke mana yo, Jelapat kalau kada salah. Nah, dan ini takutan salah tarus. Nah, tapi bisa menyubarang pang nah. Nah, di sini nyaman dudukan nah itu. Nah, perinya di sana. Nah, ini kita singgah satumat lah, ulun maurak pinggang. Rasa rahai pinggang sudah. Nah, kita santai dulu menikmati Sungai Barito nang ganal luas nih. Oh, bengkeng banar kalo. Banyak lotok di sana tuh nah, tongkang menarik amas hirang alias batu bara. Nah, pian bos batu bara, ada kah nang menonton video ulun nih? Namun ada, acung jempol. Atau begawi di tambang-tambang, tambang batu bara, nah, acung jempol lah. Bepadah aja pian. Kada papa, mun handak menyawer boleh jua, 1000 2000 kada papa. Super Thanks-nya ada situ, picik aja. Kita lanjutkan perjalanannya. Nah, ini sedikit lagi kita melalui pusat pelelangan ikan yang di Banjaraya nih nah. Nah, di sini. Tapi jam segini tutup pang. Kada malam kena hanyar datangan kapal yang membawa iwak hanyar. Di sini buhannya amun murah tuh kada pang lah. Cuman biasanya urang sagan bajualan tuh nukar di sini, berarti kan murah kalau dijual lagi. Ini nah, buhannya sagan kapalnya tuh mandak di sebelah kiri nih, di sebelah kanan itu tempat pelelangannya. Nah, bungas kalo, langkar, berasih, kada bebau amis, kada bau ganyir di kita tuh han. Jadi itu lurus aja kita sampai ke Pasar Banjaraya situ lah, sampai Pasar Banjaraya situ. Habis itu kita memutar di muka Dishub. Dishub kah situ rasanya? Nang buhan KPLP kah? Nah, kada ingat ulun lah. Nah, kita mutar di situ, habis itu kita bebulik lagi sampai ke muhara penyeberangan yang simpang ampat tadi tuh, yang tambus ke M Pangeran Muhammad Nur tadi jalan. Nah, sampai situ kena kita. Jadi ulun di sini sampai sini aja ulun mengawani piannya lah, bapandirnya kita mau nonton aja lagi sambil mendengarkan musik panting. Nah, ini kita sudah ada di pasar. Nah, itu kantornya tadi jar ulun, kita mutar di muka situ. Lagi kuler ulun santai sini, padahal ada es nyiur banyak banar situ di belakang pelabuhan itu, nyaman banar es nyiur mun pian handak lah. Nah, ulun kada begayaan, belok kiri nih nah lah, belok kiri, ambil kiri, parkir situ. Ini kena kita di mukanya lah. Hanyar ulun pamit pas di muka sini. Nah, di sini nah lah, belok kiri nih, ada ulun ambil nih. Nah, belok kiri, parkir tuh ada tulisan parkir. Nah, sebelah kirinya tuh nah, warung di situ buhannya ai. Amun pian handak maes nyiur, membawa pacar, membawa yayang, membawa bini, membawa anak, santai di situ. Nyaman di situ. Nah, aja ulun pamit undur diri lah, minta rela, minta maaf, minta halal, minta redo. Jangan ada yang dimasukkan ke dalam hati, ulun hanya begayaan aja sambil ya lo. Mudah-mudahan videonya bermanfaat sagan kita seberataan. Amin amin ya rabbal alamin. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.